Halleluiah. Tuni pen lawp cihtakin lawp ing. Nidang kikhop ka pai ding ciang zong nidang sushi bang zial leng kize kai kize bawlbawl in a hiang tuni pen zingsang tung pekin kikhop, tuni kikhop, siateng lam lo kikhawm ding koici mah diam maw cih lungnuam lo lung ngaihsunsun in a tua le ka lawmnun kikhawm, tuni kikhop om ding cih gen cianga nitak ka sushi sep ka saizop bawl ding kuan baih in, kuan baih in ciah baih. Saizop bawlbawl tua le ciah ka ciah le nai 4 le cih khawm ek na hi. Koici ci nai zong zekai sa luai. Bang hang ci le lawp peuhmah kei ciam maw tu laitak bang ci le a kei ngaihsutna bek tawh hi le kei ngaihsutna, kei pilna, kei siamna bek tawh hi le bangmah hih pulpit tunga i din din a leng baih vet lo hi a. A hianga tua ong lawpsak bang hi diam den ciang gengel leng kithei in cin. Thu i gen nop mahmah hangin zong kigen deih banga kigen thei lo na hiang a lakdan ong na siamsak lo cin. Tu sung teng pen kong gensa mah bangin a beisa kha khat sung tawntung pen ka lung sungah, ka lungtang sungah, ka ngaihsutna ah hih sawltakte upna, hih situi kha tawh pianthakna cih thugenna ci mai ni. Tua pen ka lungtang sungah bangci za nuam lua, za nuam lua. A hiang a lakin i biakinn khawng a kikhawm leng la tua dan kigen lah om ngei mel lo. Ka lungtang sungah kikhopkhop hanga bangci dia za nuam lua, zak nop mahmahna lungtang khat om ci mai ni. In tua le YouTube en en inah, YouTube ah ken pen YouTube ka et ciang bawlung suihna khawng highlight khawng ci dan hi na ka et. Tua ka et et leh Sia Pau thugenna hi Tulsa ah manga ZRCI ah manga thulu final operation a cih khat he tua pen mu inah ka ngaih ah leh a lamdang takin bangci dia Kha Siangtho in theisak ci di hiam? Nidangah ka zakzak sa hi mah ta se le tua tungah ka zak ciang ka lungtang sungah nidangah ka zakzak sa hi napi in bang hang ci ngaih sunsun. Nidangah ka zakzak sa ahi hangin nidangah zong a kigengen sa ahi hangah tua ni ka zak cianga zaknop sa luai ngaingai. Ka ngaih cianga bei ziauziau lai cianga ken dawn lok ngiat inah a bei cianga ang kipat kik di dana bawl inah cianga a bei cianga kipan kik zel in. Tua le ka ngaihngaih leh Lai Siangtho sim phot ning. Luka a lian 1 a neu 31 pan 33. Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi ding a, a lianpen Pasian tapa kici ding hi. Hih Lai Siangtho pen nidanga lungdam bawl sima zong en i cih den hi napi in, a hianga tua ni ka zak cianga hih nang gai-in tapa na nei dinga cih Mary in zong a zaka, bangci dia ka gen dan ding siam vat khang inah, nang gai-in tapa na nei dinga, nang gai-in tapa khat na nei dinga, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi dinga, a lianpen Pasian tapa kici ding hi. A lianpen Pasian tapa, mite in a tapa ci ci-in a hianga hih tengah kei zak kik cianga a lianpen tapa, a lianpen Pasian tapa kici ding hi. Pa om hileh Pasian, a lianpen Pasian ta kici ding hi ci ama sian piatna maw. Tua pen ken ka zak cianga aw ahi mah ve ci. Hih pana phawk thakna tampi tak lut inah cianga mite in a tapa in dawndawn mah ta se leh eite dawn pen tapa ahi hanga tang kilang hi lela a min pen Jesu hi. Bangci dia ka gen dan hi zong, mite in a tapa in dawndawn mah ta se leh en pen Jesu Pasian taktak hi cih, ta hun a, tapa hun a, bang ci dia, tapa hun a ta hong kici hi lel a, a pa om cih hi lo. Mite Lai Siangtho gengen ahi hang a, en Lai Siangtho i sim ciang a pen a kituak setset a i gen pen ka lungtang sung khat ah, aw, i upna pen man mah hi cih pen kei le kei a kiphawk thak e maw. Tua ciang a, ka gen nop dan na na kaisiam lel un la, kei thangahna dan khat a kong gen hin, ka gen dan a siam lo hin nong na theisiam un la. Tua ciang, leitung lung, Sia Pau, ka kiphawk thakna teng le ka thangahna teng gen pak ning. Sia Pau, tua ciang a, leitung lungdam Topa hong pai a cih pen, leitung lungdam Topa hong pai kumpi za ngah ding hi ci. Tua leitung lungdam Topa hong pai ci i zanvak khawng ciang zong kigengen ahi hang a, mi pawlkhat ten a den ciang a, pulpit tung hah gen ciang a, eite i dawn in a tapa hi ci leuleu. Tua pen leitung lungdam Topa hong pai, Topa ci khin ta zawk a, bang hang a tapa ci uh hiam cih kei le kei a kiphawk thak kik e maw. Ciang a bang ci dia, lawp lua e. Tua ciang a ka gen dan siam het keng in ang na theisiam un la. Tua ciang kei theih thakna teng ci ni. Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin, a veilama pan, nang Pasian tapa na hih leh nang le nang kihonkhia inla kei zong honkhia in, ci-in a Topa Jesu in dawng lo. Tua ciang a taklama pan, lawm aw, nang Pasian lau lo na hiam? Amah ei i hih leh ei mawhna tawh ei a thuak hi hang a, amah pen bangmah mawhna nei lo a, amah a thuak hi. Pa aw, kumpi-a nong pai kik ciang mangngilh kei in, cih khat mate. Tua a cih pen ka ngaihsutsut ciang, a veilama pan a lian pen, Pasian tapa na hih leh ci-in, Pasian tapa hi na hih leh ci-in dawng lo, ci ka ngaihsutsut ciang a, Pasian tapa na hih leh ci-in dawng lo ahih ciang a, Pasian tapa hi lo ahih lam telsak, ci tak hang telsak e maw, tua tengah zong Pasian tapa hi lo. Tua ciang a taklama pan, Pa aw, kumpi-a nong pai kik ciang a keng mangngilh kei in, ci-in. Tua khit ciang a, nang tawh Paradise ah i om khawm ding hi a cih ciang a, ka lungtang sungah bangci a lawp mahmahna khat hong om e maw. Nidang a ken hihte zaza in a, ahi hang a tun ka zak ciang, bang hang a thei thei lo ka hiam, ci ka lungtang sungah. Tua teng kilo ciang a lawp lua ci mai ni, lawp lua. Kal khat sung bang ka ngaih hi tua maw, kal khat sung bang ka ngaih ka cih ciang a ka zak tungah pen ka lungtang sung khat ah ngaihnopna lungsim hong om. Tua ciang ngaingai in, ngaingai in kal khat sung bang, nungkal sung bang hi in a ka ngaih. Tua khit ciang Nipi ni zingsang bang pen ka nasep zo nuam mengmeng, zo mengmeng in kikhawm pai nuam mengmeng lua. Tua le kikhawm pai, kikhawm ka tun ciang zong hih khawng a ka tut ciang ka khe khawng lingling e. Nidang a hih dan zong thei keng, ka khe khawng lingling. Tua ciang a zasan ne lopi khawng thak a sa dan a, ci ciang kei le kei ang suaksuak e, lamdang peuhmah. Tua ciang a tua dan ang suaksuak ciang lamdang sa lua. Ciang kei zong hun kipat ding khawng ngaklah mahmah. Hun kipat ding, hun kipat taktak ciang, hia, a mai a pai phei, a mai a pai phei in, tua khawng suakta nai lo ci mai ni. Suakta nai lo in. Tua ciang a tawpna lai a sak tak ciang a Sia Ton Thang in pai phei un ci, pai phei un a ci a zong ka nau tawi kaih ciang, Hoih Mang tawi kaih ciang a, pai sawm khol lo. In a hiang tua khit ciang, painopna lungsim hong om, pai phei. Ka pai phei a leh lamdang sang ken zong thei zo keng, ka takpi hi. Hih tangah ka om pen ka lungkhawng mang dede tawh kibang mai e maw. Tua ciangah tua i lasak laitakah pen ka khitui hong tolh ziahziah, hong tolh ziahziah, hong tolh ziahziah in, ciang ka ki-ip hi bangah ki-ip zo vet lo. Ki-ip zo vet lo, ki-ip zo vet lo, ka khitui hong tolh ziahziah, hong tolh ziahziah ciangah kei zong kap ziahziah lel. Kap ziahziah in, kap ziahziah in, ciangah tengah om in, lam ci mai ni. Nuamsa lua. Topa aw, kei nidang pekpek a ma mualkawm luikawm khat a om leltak, kei hih bang a leltak a kei nong phawk ciak, Ka kingaihsut ciang ka lungdamna khang semsem, ka khitui khawng luang ziahziah. Lamdang sa lua, nuam sa lua. Tua ciang a tomin gen to zalzal ningin, kikhop tuak cianga Nu Siam Boih bangin, tuni nuam ei mateng cin he ci. Nuam mai, zan dikdek ei ci. Kei bang tu lamdang peuhmah hi, ka lungsim zong tampi tak kei le kei a kithei ing. Tukal sung tawntung bang pen lamdang peuhmah hi. Ka lungtang sungah Pasian thu bekbek om e, Pasian thu bekbek, hih Sia Paute thugenna, Sia Paute thugenna hi taleh Pasian, ka Pa Thang, hih a ngai nopa maw, Sia Thang Go Deih Thang te thugenna hi taleh ngaih citaka ngai in, khatvei bang Pa Thang, hih a Sia Thang in hih tengah a thugen ngiat hi na. Hih tengah kileh ziahziah a, amah pen om thei vet lo, kileh ziahziah a thugen, a khitui khawng luang kei a thugen. Tua thugen laitaka ka khitui hong luang e, bang hang ka khitui hong luang hiam cihleh, ka khitui hong luang, ka nasep laitak e, ka nasep laitak hi na, ka khitui hong luang. Bang hang ka khitui hong luang hiam cihleh, tuhun ciang leitungah ei zong sawltakte upna um i kisak mahmah hangin ah, tua banga thugen thei ziahziah ding om nawn lo. Koici dan hiam cih ka lungsim ah kei le kei a ka kingaihsut cianga na sa lua e maw. Na sa lua in ah kei le kei a ngaihsunsun in. Tuhun ciang thu i gen a le zong tua gupna bucing kigen nawn lo, hih situi kha bucing taktak kigen nawn lo ci ka ngaihsut ciangin bangci dia kei le kei feel lua, tha ngah, bangci dia lungneu lua in ah ka khitui khawng tawh ziahziah, lamdang peuhmah ka zuau vet lo, tua bel ka zuau ahi le bel. Lamdang takpi hi tua maw, lamdang takpi hi. Lamdang no zong nong sak mahmah ding uh um ing. No zong ka gen theih loh bek hi, ka thuakna danin gen dih ci leng nasia lua hi ka cih nopna maw. In lam, no zong hih dan a ka gen pen lamdang nong sak ding uh um peuhmah, lamdang nong sak ding uh um maw ing. No zong hih lamdang mite nong sak zah sen dia, hih dan a na khat na ding uh lunggulhpih peuhmah ing cih a tawm a hong gen hi pak ning ei, lungdam ei. Ka gen theih sun Topa minthanna hi ta ei.